ta punkti pealt täpselt ja nüüd Reiliku Turi avavile annab ja mäng Narva Transi ja Jõtka Tallinna Kalevi vahel siin käima läheb, kui tõstab palli. Võrkab see pall, Raivo Saar on palliga. Kas võtab parem jala peale? Võtab parem jala peale. Seal on Kaspar Laur ka ja Laur. Eliev lööb ette posti ka ja tegemas, aga liiga hea sööt muidugi on nüüd Poljakov. Kas Poljakov läheb ise vajutama? Ei lähe. Tõstab selle palli sinna Karis Solasse ja seal on praegu Kleepev Tsov jäänud täis. Belov tõstab liini taha, seal on Raivo Saar. Raivo Saar saab vasakuga lüüa ka. Ja lööb tagumise nurga suunas, aga läheb see pall siiski mööda. Ja nüüd oli. Aga pall jääb Kalevile. Hea edu veidi Iiev vasakul äärel. Ta parema jala peale ka, läheb löögile ka taha posti suunas, aga seal on Richard Aaland. Koroljov teeb muidugi sellise soorituse, et nõrjama käema närvikavaga treenerid oleks sealt juba ilmselt tema suunaski kasutada standard olukord. Tuleb värava peale ja seal on täiesti üksinda, kes et karistus ole nüüd mängu printsiipe. Liiev uuesti pall tuleb, nüüd tuleb seal Kaspar Laur on täitsa üksinda, aga Aitspurja hakkab värava poole minema ja seal napilt võetakse tal siiski pall ära. Jala pealt Veliev. Veliev saab löögile ja 67. minutil Murat Veliev viib Narva Transi vastu Tallinna Kalevi 1-0 juhtima ja seal peavõitluses hea pall tuli. Kes paneb seal võistlusvormi selga. Nüüd Belov lööb ka, aga tõsetakse vasakul äärele see pall, siin on Tabresi on Karis Solas, madal pall Karis Solas, seal on Pevtsov, võtab ette ja Pevtsov lööb peale ka ja seal on käos pall karistus alasse, uuesti see pall põrkab, on siin lahtine ja saab siit lõpuks Tamper klaarib pall jälle siin Karis Solas lahti ja põrkamas on Mihailov, Belov, tuleb Tender saab osti, nüüd Olof eksib ja siit lööb Narva Trans 1-1 praegu ära. Ja see on olgugi, et hästi lõpuni võidud olukord, siis läheb natukene Koroljovi ja kordusest ka, et siin oli ka üks Kalevi mees veel külili maas, aga nüüd on Transil tulemas siit ja Trans lööb 82. minutil ennast siin minutise, kui mitte väiksema vahega. Praegu 2-1 ette ja Nikita Kalenkovic teise värava lööb siin lühikese aja jooksul ja see on šokk praegu Kalevile. Pall taga on Poljakov oma vasakulaga ja lööb peale ja lööb ette postiga selle. Solmestele nüüd tõstab seal Mihailo palli hästi. Pevtsov läheb, aga seal ei suuda korralikult taha nurka seda palli suunata. See olukord lastakse siis Kalevile ära lüüa. Veliev lööb ja Veliev lööb selle palli. Kuhu ta ise ilmselt ei osanud isegi arvata, et seda palli kannatab lüüa ja nüüd on Reelika Turi vilega kõlanud kohtumise lõpumärgiks.